Hepinize merhabalar. Bugün önümde yine harika etler var. Artık alıştınız ama gerçekten ben hala alışmadım ya. Her gördüğümde vuruluyorum etlere. Ama şunlara bir bakın ya. Bunlara vurulunmaz mı? Arkadaşlar daha önceden böyle tomahawklardan yine çok güzel 2 tane parçayı hatırlarsınız şöyle mangalda yapmıştık. O videoda size söz vermiştim. Aynı bu tarz etleri, aynı kalitede etleri evde fırında veya ocakta nasıl pişirebileceğinizi göstereceğim demiştim. Bugün size sözümü tutuyorum. Gördüğünüz gibi 2 tane çok harika tomahawk var elimde. Bunları bugün evde nasıl pişiririz bunu göstereceğiz. Hadi başlayalım. Etle uğraşmaya başlamadan önce şuradan sıcaklığı 140 dereceyi geçmeyin. Fırınımız bir yandan ısınırken biz de bir yandan etlerimizle ilgilenebiliriz. Arkadaşlar etlerim artık dinlenmenin son raddesine gelmiş etler. Bakın artık kendi ağırlığıyla kemikten ayrılmak üzere gördüğünüz gibi aşağı yukarı 50 gün dinlenmiş etler şu an önümdekiler. Etin kalitesi çok iyi. Dinlenmiş gördüğünüz gibi zaten daha buradayken parçalanmaya başlamış. Bu arada bakın etlerin ne kadar yumuşak olduğunu böyle görebilirsiniz. Bunları rahat hareket ettirebilmek için ben bugün bağlamaya karar verdim. Normalde kemikli etlerde çok fazla ihtiyaç olmuyor. Ama bugün mecbur bağlayacağım çünkü bırakırsam bu piştikten sonra şekli bozulacak, dökülecek. Şimdi şu kemiğin buradan şöyle bir tane düğüm gibi atıyorum. Ondan sonra buradan iyice bunu bu şekilde gerdiriyorum. Buradan da sarıyorum. Şöyle bir iyice sıkıyorum. Şu an daha sağlam oldu. Bu şekliyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan sağlamladık. Artık dağılmaz bunlar. Finale kadar bu şekilde idare eder. Etlerin dışından birazcık zeytinyağı süreceğim. Sadece baharatı tutması için bu şekilde biraz nemlendiriyorum dışını. Yeterli. Tuz, karabiber ve son olarak sarımsak tozu. Bunu istemeyen koymayabilir ama benim olmazsa olmazımdır. Tamam. Aynı şekilde arkalarını da yapıyorum şimdi. Şöyle kenarlarını da aynı şekilde yapıyoruz. Etlerin bu şekilde kalın kısımlarını arkadaşlar şu şekilde elinizle hissedin. En derin yerlerine batırdığınızdan emin olun. Bu şekilde. Şu an artık etlerimin iç sıcaklığını görebiliyorum. Şöyle bakın. Bir tanesinin içi 14 derece, bir tanesinin içi 10 derece şu an. Artık etleri fırınıma alıyorum. Bir tanesini hedef olarak 58 dereceyi, bir tanesini hedef olarak 65 koydum. Yani bir tanesi orta az, bir tanesi orta iyi gibi pişecek. Hem ikisi arasında bir lezzet farkını değerlendiririz. Hem de ben daha az pişmiş seviyorum. Babam biraz daha iyi pişmiş seviyor. Şu an ikimize göre de ayrı ayrı ayar yapıyorum. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi etimizin bir tanesi final dereceye ulaştı. Bu pişmeye devam etsin. Evet arkadaşlar etimizin bir tanesi fırından çıktı. Diğeri pişmeye devam ediyor. O da birkaç dakika içerisinde pişecek. Bu arada koyduğumuzdan beri bu kalınlıktaki bir et 33 dakikada benim istediğim sıcaklığa ulaştı. Bunu da birçok kardeşimiz soruyor. Şimdi ben bunu niye bu şekilde yaptım? Niye önden mühürlemedim? Niye direktman fırında pişirdim? Birçoğunuz bunu merak ediyordur. Bunu teknik manada biraz açıklamak isterim. Pişirme konusunda arkadaşlar 140 derecenin üstü artık rosto işlemine yani kızartma işlemine geçer. 140 dereceye kadar düşük sıcaklıklar hani bu low and slow veya işte bu smoke dediğimiz düşük derecelerde pişirme olayı var ya bunun üst sınırı 140 derecedir. 140 dereceye kadar pişirdiğiniz etler çok fazla böyle lifleri aşırı derecede gerilmeden çok fazla su kaybetmeden pişmeye devam eder. Usul usul etin içi pişer. Şu an bakın dışıyla etin içi aşağı yukarı aynı şekilde görünür. O yüzden de ne yapıyoruz? Bunu en son tavada
dışını iyice kızartıyoruz. Hem Maillard reaksiyonuyla lezzetin artmasını, hem görsel olarak daha güzel olmasını, hem de dışı çıtır içi sulu sulu bir et olarak sofraya servis etmeyi planlıyoruz. Şu an bakın tavamdan dumanlar çıkıyor ama ben bu eti koymadım. Bunu da bir kısaca anlatayım. Arkadaşlar bu da ayrı bir tekniktir. Eti fırından aldığınız zaman, mesela ben 58'de aldım diyelim, 58-59 derecelerde, bu 3 derece kadar tekrar pişmeye devam eder. O kendi içerisindeki ısı düşene kadar eti pişirmeye devam eder. Bundan sonra belli bir noktaya ulaştıktan sonra artık soğumaya, yani yavaş yavaş aşağı doğru grafik inmeye başlar. Eğer ki bunu fırından çıkardığım gibi sıcak tavaya koyarsam, etin içi zaten fırında biriktirdiği sıcaklıkla pişmeye devam ediyor. Siz dışarıdan da yüksek derecede sıcaklık yüklerseniz hedeflediğinizden daha yüksek derecelere çıkar bu. Bu kaçınılmaz. O yüzden fırından çıkardığınız zaman etinizi, eğer ki çok fazla hedeflediğinizin üzerine çıksın istemiyorsanız, şöyle bir 10 dakika kadar dışarıda baştan dinlendirin. Etin o pişme derecesine çıksın, hatta biraz böyle soğuma noktasına insin ki siz dışını kızartırken içi fazladan pişmesin. Ben şu an bu yüzden bekletiyorum. Bu arada da diğer etim zaten çok pişmiş istiyorduk. Fırından çıktığı gibi ikisini de tavaya atmayı planlıyorum. Az sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi ikinci etimiz de hedef sıcaklığımıza geldi. Bu arada bu da 46 dakika sürdü. Şimdi arkadaşlar bakın, az önce size bahsettiğim olay bekleme süresinde şu an 52 dereceye kadar indi. Bunun daha fazla pişmesi mümkün değil. Arkadaşlar şimdi bu az pişmiş, bu da iyi pişmiş olan etim. Üzerinde gördüğünüz gibi sular var. Şimdi ben bu suları şöyle birazcık, dışına çıkan suları şöyle bir kağıt havlu yardımıyla alıyorum. Sebebine gelince, bizim etimizin dışında ne kadar kuru bir alan olursa bu dış mühürleme işlemi o kadar kısa ve başarılı olur. O yüzden de dışındaki sular, merak etmeyin, onlar zaten tavada buharlaşacak. Bizim tavamızın sıcaklığını düşürecek normalde. Biz bunu istemiyoruz. Fazla suyunu alıyoruz. Etlerimiz artık hazır. Bunları artık tavaya alabiliriz. Bunu da şöyle koyalım. Şu an itibariyle 1 dakika oldu, bir kontrol edelim. Bakın arkadaşlar, tam 1 dakika şu an. Şunu da şöyle koyalım. Bakın buna da. Şimdi tavanın hala sıcak kalan kısımlarına devam ediyorum. Yine 1 dakika arkadaşlar. Sadece 1 dakika yeterli. Yine şu an itibariyle 1 dakika oldu. Yine bir kontrol ediyorum. Bakın. 10 numara. Bitti. Bunu da hemen alıyoruz. Bu kadar. Bir 3-4 dakika kadar dinlendirdik etlerimizi. Hacımı da çağırdım bu arada. Hacım hoş geldin. Hoş bulduk. Yine etin kokusunu aldın geldin. Bu sefer buraya et almış, harbiden götürmüşler. Acayip duman oldu. Normalde mangalda pişirince sıkıntı yok ama yani birer dakikalık mühürleme bile duman etmeye yetti ortalığı. Şimdi lafı daha fazla uzatıp soğutmayalım, hacımı da kızdırmayalım. Bunları bağladık. Et o kadar yumuşamış ki. Allah Allah. Bak, dağılıyordu. Kemiğinden düşmesin diye bağladım resmen. Duyuyor musunuz? Normalde işte bunu önden yaptığınız zaman, özellikle düşük sıcakta yapıyorsanız bu çıtırtı kalmıyor. Şimdi bismillah şöyle veya şöyle keseyim mi? Şunu alalım hacım. Bak ben Kim? onu gördüm. Bunu mu? Bu böyle. Bak bak bak. Hazır. Tek. Tamam. Şöyle şu kemiğini hemen bir çıkaralım. Şu kısımdan bismillah bir dilimleyelim.
Bakın arkadaşlar. Az önce size bahsettiğim gibi içi mis gibi pişmiş. Bu benim az pişmiş olan etim. Çok fazla dilimlemeyeceğim. Bu kadarı yeterlidir. Bakın ne kadar sulu olduğunu her zaman artık adetimiz biliyorsunuz. Ne kadar sulu olduğunu göstereceğiz. Şu da hacim için pişirdiğim et. Bunu da bir bakalım. Şöyle bunu da alalım. Bakın arkadaşlar bu daha fazla pişmiş olan etimiz. Bakın ikisi arasındaki renk farkını görüyorsunuz. Bir fark var ya. Sen işte çok az pişmiş sevmediğin için baba sana biraz fazla pişirdim. Evet. Kendime biraz az. Ben şimdi ikisini... Şimdi bakın arkadaşlar bunu da göstereyim. Sululuğu ne miktarda bunu da görün. Bu da diğeri kadar sulu değil ama yine sulu olduğu gözüküyor. Şimdi hacım bismillahirrahmanirrahim şundan bir tadalım. Hangisini önce tatmak istiyorsan onu tat. Tamam fark etmez. Şunu tutalım. Tamam o çok pişmiş. O zaman arkadaşlar ben de şu kısmını alayım. Şöyle müsaadenizle önce çok pişmiş tadıyoruz. Evet. Evet. Tuzunun azlığı dışında gayet güzel. Ya bana açıkça böyle çok piştiği zaman Bu çok az. keyif vermiyor. Bu az. Yok bu da çok. Ama yağlı yer orası. Öyle mi? Şundan birer lokma deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Müsaadenizle tadıyoruz. Bugün özellikle yaptım hacım bunu. Bu benim yediğim gibi, bu senin normalde yediğin gibi. Sence şimdi hangisi? Harbi harbi söyle. Bana göre yine Bunu mu sevdin? ben böyle şeyciyim. Çok çiğ ben yiyemiyorum. Siz etçisiniz, harbi etçisiniz. Cücüm, Onun için ben... sana da bir tattıracağım be. Şunu bir tat sen. Ulan arkadaş. Bir de bunu tat Cücü. Sence? Benim damağım sana kaymış. Hı? Benim damağım seninkine kaymış diyor. Seninle aynı fikirdeyim. Yani Az az pişmiş dedin aslında tam pişmiş yani. Biz az pişmiş diyoruz Evet, ama evet. Yani bu aslına bakarsanız çok az değil. Yani ortalama neredeyse ortaya yakın. Az orta denebilir buna. Bunun fazlası bak şu hiç keyif vermiyor bana ya. Yani yerken değil mi böyle kuru kuru böyle bir his var. Daha fazla çiğneme ihtiyacı. özellikle o. Yani Yani. böyle yutmak için daha fazla çiğniyorsunuz. Bunda ama arkadaşlar bakın etin dinlenmiş olması çok mühim bu noktada. Yani bu et dinlenmiş bir et olduğu için az pişmiş. Ağzınızda dağılır. Öyle birçok arkadaş diyor ki abi biz az pişiriyoruz. Geviş getiriyoruz ondan sonra. Çiğne çiğne yutamıyoruz. Arkadaşlar etinizi dinlendirmediğiniz için. Dinlenmiş ette kesinlikle öyle bir şey olmaz. Az pişmiş ağzınıza attığınız zaman bir iki çiğner yutarsınız. Hacım var mı demek istediğin, eklemek istediğin bir şey? Ya et konusunda sana bir şey diyemiyoruz artık. Estağfurullah. Allah razı olsun. Estağfurullah. Yani bizi böyle kalın kalın etleri de sevdirdin yani. Aynen. He. Allah razı olsun. Aynen. O konuda şey yok. Afiyet olsun hacım. Eline sağlık. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.